Я сейчас хочу рассказать про эфирные масла и что они изменили, когда я начала ими пользоваться, потому что я со своей семьей не употребляю таблетки уже более 10 лет. Tatiana akan bercerita tentang minyak esensial, essential oil, ya hari ini, dan dia mau bercerita tentang pengalaman dia karena dia sama keluarga sudah tidak minum obat selama 10 tahun. Я люблю все натуральное, я люблю находиться на Бали, и когда природа вокруг, когда пахнет натуральным, не какой-то химией. На себя я использую максимально натуральные продукты, кушаю максимально полезную, здоровую еду и минимально наношу на себя какие-то химические препараты в виде там шампуней, каких-то бальзамов, лосьонов. И для меня это важно, потому что все это попадает в мое тело, в тело моих детей и влияет на мое тело и мое состояние. Tatiana dia orang sehat sekali. Dia makan makanan sehat, bergizi, dan untuk dia sangat penting apa yang dia memakai untuk kulit. Jadi krem di dalam krem, apakah itu kimia atau tidak. Jadi dia juga nggak suka pakai shampoo yang ya tidak bagus untuk rambut. Itu penting sekali karena kami perempuan ya, jadi dia suka tinggal di Bali karena di sini ada alam. Jadi semua tentang kesehatan itu Татьяна. И я знаю, что на Бали медицина очень дорогая. Я сама туда хожу крайне редко, и дети у меня родились тоже естественно, без каких-то медицинских вмешательств. И я увидела, что эфирные масла, если они натуральные, то они заменяют аптечку домашнюю. Во многих, ну, то есть можно заменить домашнюю аптечку. Tatiana, dia memakai minyak esensial sudah selama beberapa tahun, dan ini menjadi apotek rumah, dan dia tidak ada obat di rumah. Dia cuma pakai minyak esensial karena ini bisa untuk beberapa kondisi ya, beberapa situasi terkait dengan kesehatan. Dan ya, ini minyak murni itu penting karena sekarang di pasar ada banyak minyak yang dicampur sama kimia. Когда начинают болеть детки, там начинаются первые признаки простуды, насморк, кашель, я беру одну каплю, размешиваю с кокосовым маслом, наношу на пяточки детям, на следующий день они абсолютно здоровы. Misalnya anak dia sakit, jadi dia ambil minyak peppermint dan atau ya ada beberapa nama di sini. Jadi dia ambil botol, ambil 1 tetes, dan setelah itu dioleskan ke telapak anaknya dan ya di kepala, tergantung dari ya area di mana sakit, dan ya sudah bagus, tidak ada masalah lagi. То есть эфирные масла абсолютно безопасны для использования детям, беременным, взрослым людям и натуральные. Dan minyak ini aman sekali untuk anak, untuk orang dewasa, untuk perempuan yang hamil. Ya, semua bisa memakai minyak ini. Достаточно взять меньше даже одной капли, вот так прикоснуться. Ya, sudah cukup, cuma kena sedikit ya, itu bukan tetes, cuma ya kena sedikit. Iya, dan menghirup, bernafas beberapa kali. Coba ya, silakan dicoba. Попробуйте, да. Если чувствуете головную боль, усталость, жарко, возьмите одну капельку, нанести на область виски подальше от глаз, на шею,
и почувствуйте расслабление. Kalau merasa kepanasan juga bisa ambil sedikit menghirup atau pakai diare di sini. Dan ya itu untuk relaksasi. Да, релакс, эндвиз. Dan juga di belakang di area leher di belakang juga enak. Одна капля убирает головные боли, восстанавливает пищеварение. Ya, satu tetes bisa membantu sama sakit kepala atau kalau ada masalah perut, salah makanan. И температуру убирает. Dan juga ya kalau ada temperatur, kalau masuk angin misalnya. Моя задача это научить жителей, да, по всему миру, это эфирные масла, они по всему миру доступны, научить пользоваться натуральным продуктом, убрать химию, потому что последствия от таблеток, от антибиотиков очень серьезные, нужно еще восстанавливаться и заменить это опять же натуральными средствами в виде эфирных масел, потому что они решают огромное количество вопросов с физическим телом, с эмоциями и восстанавливают очень быстро. Ya, jadi Tatiana misi dia supaya lebih banyak orang tahu tentang minyak ini karena ini minyak murni dan ini penting sekali karena tadi saya sudah bilang ada banyak minyak yang sudah dicampur ya sama kimia dan ya minyak ini sudah terkenal di seluruh dunia, jadi di banyak negara sudah ada doTERRA, ini nama ya bisnis ini. То есть здесь абсолютно чисто, нет никаких посторонних примесей, красителей, ароматизаторов, никаких посторонних масел, чистый эфир. Ya, di sini ada minyak murni, jadi tidak ada campuran sama sekali, tidak ada minyak yang lain. Ini produk murni. Это эфирное масло, антивирусная защита от вирусов. Jadi minyak ini membantu untuk antivirus. Silakan dicoba ya, menghirup sedikit. У меня был случай, когда я съела не очень хорошую еду, и у меня было расстройство желудка, отравление. И одну каплю я добавила в водичку, одну каплю на животик намазала, и через прям буквально час прошел, у меня все восстановилось, то есть не было никаких признаков отравления. Tatiana pernah ada masalah perut karena dia salah makan, jadi dia ambil satu tetes dicampur sama air dan langsung diminum karena ini produk murni itu bisa dimakan, jadi bisa dicampur sama air atau coconut oil dan bisa dimakan langsung, ya diminum dan ya juga pakai di sini di area perut dan setelah beberapa menit dia sudah merasa lebih bagus. Все бутылочки можно употреблять в пищу, в плане пить или? Не все, есть ограничения, и есть некоторые эфирные масла, которые в чистом виде нельзя, их нужно разводить. Ya, jadi ada beberapa yang harus dicampur sama air atau oil ya, yang lain coconut oil. Ada beberapa есть, которые можно, да? Да. Ada beberapa yang bisa langsung diminum. Ya, jadi harus baca dulu tentang setiap nama dan setiap minyak ya. То есть моя задача как раз-таки научить использовать эфирные масла и как это максимально безопасно, эффективно и экономично. То есть не надо полпузырька выливать, нужна реально одна капля, и это результат от одной капли. Jadi itu misi Tatiana, dia mau mengajarkan orang untuk bagaimana cara pakai minyak ini ya. Karena satu botol ini bisa berlangsung untuk lama sekali, tidak perlu beberapa tetes, satu tetes saja sudah ada efek yang bagus. Jadi karena itu investasi yang bagus dan lama ya, satu botol untuk lama. Это ароматический порошок. Jadi yang pertama itu sebagai aroma ya, kita bernafas. Да. Iya. Yes. Ya.
Второй способ использования — это наносить на точки пульсирующие, на живот, на виски, на тело. Jadi cara yang kedua bisa langsung dioleskan di area di mana sakit, di sini, di tangan, di perut atau di leher, punggung, perut, ya, kepala, di area yang kurang enak ya. И третий способ использования — это вовнутрь. Когда мы используем вовнутрь, цитрусовые можно в чистом виде с водичкой, а остальные масла нужно разводить с pищевыми maslami. Dan ada beberapa minyak yang bisa diminum dicampur sama air atau ya itu biasanya citrus lemon itu bisa dicampur sama air dan minum. And color, цвет бутылочки отвечает за чакру, цвет чакры. Oke. Jadi di sini ada warna ya, setiap botol ada warna dan ini sebenarnya sesuai dengan chakra yang ada di tubuh ya. 7 chakra, jadi ada 7 warna. Да. Эфирные масла работают с физическим телом, с нашими эмоциями и с энергетическим телом, еще с чакрами. Ya, jadi itu ada 3 efek ya untuk tubuh fisik, untuk emosi dan juga untuk energi ya. Kalau kita mau. Ya, jadi kompleks ya, semuanya bersama. Вот, если мы берем одну каплю лаванду, она помогает быстро уснуть, как я использую для своих деток. Одну каплю растерла, дала подышать, массаж сделала, по подушке распределила, через 5 минут дети уснули. А если взять 3 капли, то наоборот эфир будет бодрить, как будто бы кофе выпили. Jadi misalnya kalau kita ambil minyak lavender, itu ada 2 efek. Bisa untuk relaksasi, itu cukup cuma 1 tetes sebelum tidur. Ya, juga bisa pakai di area di kepala, di sini atau menghirup. Dan kalau pakai 3 tetes, itu ada efek seperti dari kopi, jadi lebih energi. То есть, когда у нас задача, да, поддерживать свое физическое тело, свои эмоции в здоровом состоянии, чтобы не доводить себя до больницы, до медицинских каких-то препаратов, и, соответственно, поддерживать друг друга. Ya, jadi kita tidak harus pergi ke rumah sakit sama sekali kalau kita mulai pikir tentang kesehatan sudah sekarang dan sudah ada cara untuk dan menjadi lebih sehat. Максимально, чтобы дети также не принимали какие-то там таблетки, препараты химические, исцелялись, и это возможно натуральными способами. Ya, karena sekarang sudah ada terlalu banyak anak yang makan obat langsung tidak pikir sama sekali ya, jadi kita bisa kasih. Jadi ya untuk sekarang ini sudah informasi lengkap dari Alex dan Tatiana. Jadi kalau ada pertanyaan atau mau dicoba dan ya bertanya tentang minyak lagi, silakan, dan silakan dipilih aroma yang mana mau ambil ke rumah atau ke keluarga ya, karena nanti bisa juga share informasi ini ke keluarga. Ya, silakan. Terima kasih. Juga kalau ya ada feedback atau sesuatu, silakan pikiran apa saja.